Avea le nei lau ma le nei fo ia vanoa tāua. Wa langona le leo I rama. Ia ma ua langona e fo I le whaanonoa ono o le tulanga o le tuua o le malo. Sa ua I le vai le au le nei. Ia le wala aupa ia le tua ma wha manava ngā ruenga a le sunga I le li I whai whi au. Ma o ia fo I leo le te tai au au le kalesia a tuto tasi I le lalolangi atoa o le Sistak, the Samoa Independent Seventh-day Adventist in Samoa and around the world. Le tuai o le malo ma whaamanawa le tua ngā ruenga. Ale apostolo po o le perofeta fo I po le tiktai au au le kalesia. Aso fitu tuto tasi. Le sunga ya Pastor Willie Papu. Tulou o na taulangi mamamalu whaaleanga nuu. I langi e fia. Langi ni nili ma langi sisili. Ia whapea fo I taulangi o afio anga. Ia o nuu. Ia whapea fo I tupua malao ai. E whaasino tonu ia I le whaasino manga o le sunga I le whaiwhea. Walewa fo I tausanga o mafuta I le nei teitai. O se teitai e alofa. I ona tangata. E le ngata I tangata o le kalesia. Ai au o fo I na saunoa. E alofa I le atunu o atoa. Ai loa e le whaiwhea au. Ia Pastor Willie Papu se me mana mi aise fsosani. Na te le tu ua. Ele ngata I tangata taito tasi o ainga, o e kalesia, o nuu o afio anga, e so solo atu iai le fe aua le tua, ma le fe aua papu le fai fe au. E anga le lei iai le toina. O stoina fo I loto ma walalo vai atu, ona taulangi fa le tua, ma pa ia ma mamalu fa le tala le lei. Fa pe fo I o pa ia mauna mamalu, e taulangi ai I lona tulanga o le Samoa. Awa, ua masani lau talanoa I le toina. E moni na te tāua ia te ia le tū ma le anga I whanua a Samoa. Le anga nuu fo I le atunu. Ai sa mātele lona alofa I le kalesia ma le upo le tua. Ma o onga o le fionga pa ia le tua. E tele fo I whai whi au maistangata. E whaatau te. I le ngā ruenga papu malona lava fo I tali tanunga. I mata upu sili sili ua whaatau waina. E lona tali tanunga. Ia vele nei avnoa. Mamoli e tuai. Momo onga le lei o alofa anga. Ai mause fo I o wha maisenga. Ma wha mawhanwhananga. I le tina wha vau o le ngā ruenga. Sa tū la lata I le tamao le ngā ruenga I le tele o nei tausanga. Tele fo I teimi e wala ulia I au, ma te whaafsangai. Sa o maua fo I le avanoa e whaatala no I nai, le sunga I le toina I a Pastor Papu, Willie Papu. I lunga o le tātou pole kalame o le tāno ava, pole nganga I fo whaiva, matai nai se ma whaatala noanga, to titi lua I tū lao le na whaatala noanga. O le tala noanga I le tele o vaenga, o le ekalesia. O le toia fio mai o le li whaolo I Yesu Kiriso. O mata upu sa tauleanga I nai le ekalesia, ma a fia ai I a whainga whaapolokiki ma upu whai o malo. Sa u whaatala no ina foi I le whi au o tu le epa, sa mo mori mai ai, ni la fonga e onga whaasanga I le toi ina. Male e kale sia so fitu tu to tas, ina ua mo mori le lato mea lofa e silia I le lua se lau wafe, I a ao o le sunga lauli o le mali e toa. O se mea lofa e so soni ai, I a lato whaalawi loa sa whaatino. A o whianga iai, ma sa valinga I le ala,
ia e au malu manongi o le lolo, i le tofa ale atunu, po road shows ia sa fai. Ai tali fo i le toi ina ia te au. Leiataua Savea, au te le i alofa whapito, au te le i manatu whapito. Sa au tu ina atu fo i le fia se lau afe, i lima o tu i le epa, ma le hero pipi, e fe so di ai, a o tu ma lo fo i tu i le epa, i le nawa i tau. Au te le malamala pe ai sea. Ua la lafo ai ni tala whapea i a te au male e kale sia. Ele sunga i atu le epa, a nga i mai i a te au. Ua utau si sila la i aisa mo e leo onga, o mata upu. Au te tautalangia, malotea, ma papai i ai. Nei ua i lava na o i le maota o le whawhengainga. Ma whawsanga i ma le toina. Ia, ma whapena ai o na tala ta ui o upu ma tala. Ma winga o la fonga ai maise o le vevela ma le vevesi o upu whai o malo ma ngase a malo. Valu sfulu ma le valu tausanga le matua o le soifua. Ai le leva atu nei foi. Na wala au whaapitoa mai ai i a te au. Au te o atu. Pe ma whai o na au pese. Ma wala au lia au. E whaafia i le whaamna tuina o le fitu se fulu tausanga. Talu o na mafuta. I le whaipoiponga ma le sauninga o le saka la meta. Ma lona whale tua le tinao na ngā luenga. I a Diana, Papu, Willie Papu. Ia sa whaifo. Sa uanga i fo i ai. E whaafia na nga i uma mai ai te itai. Mai atunu o e fio le larulangi. I New Zealand nei au kilani. Ia ona ole nā aso fia. I le tausanga na se ima vai atu nei lua fe lua sifuru ma le lima. Mo le whaafonga mai a inga o Paolo Mangafa. Ai mai se fo i o sunga i whaafengainga. Le whale tua ma le tinao le ngā ruenga Diana. Ia, o lo mori atu o lo whaanga o le fionga. I le tei fono. O le fono fau tua ma malu o Samoa le fionga. I le toto oli i Ted Sua Stanley. Ia, ai mai se fo i le whale tua i asina. E le ngata i lea. Ia, momori atu o lo whaanga mai i le tātou teu o loa. Le fionga ia pule mangafa, sina, hunt. Ia malona li i foi. Ia ma unei. Le whai lau tusi mo le teimi muri o le nei vai aso wa o le vai aso le nei. O le asu ia i tofi o le fono fau tua ma malu o Samoa. Mai le 5 tausanga sa tau aveina ai nei tofinga. E au nai i le atunu. Ia ma whapena foi. Ona whaafeilua i atuai. I isi foi tamali i mauso pele i le anganga. O tua whaafine tamali i tupu mai o whare tua matausi o le anga i mai e tausi le fono mamalu o Samoa le fono fau tua le atunu. I anga le leile atua i lau fionga le whare tua po le tinao le ngā luenga Diana ia maua le lo tele maua foi le ono sai ma le whaapale pale o le mātou te talo. Ia momori atu e le nganga pa ia wha mafan whananga. Ia wha pena fo i le nganga o le file mu i teimi whaingatā e o mai ai le wala au pa ia le atua. O le ale mawhaiona ngalo le nei fo i au na pa ia le atua. I lona lo to tele e tū malosi e finau i lona lava tali tonunga i mata upu o le sapati. Ia. Wawitai fo i lona te iaina. O se talo sanga ma le tu o lalo. A le tāwhatolu e pei o na iai te itai o atu motu o le Pacific Leaders Forum. Le tofa ia teri ai Edwin Puni. Ia ma le lātou fo i whalaput putonga. O le fionga le te fono. O le fono a whaife au Samoa so o whatasi au ki lani nei le fionga ia patele Father Michael Enderman
alipia. Ia maso whaatau waa o le whailau tusi, ma le whonga o le whono whautua Samoa, ma le lalango mai, a le fionga i le teitai whono, ia sua tofilau Ted Stanley. Ia, moonga le leina, ia, e momoli e tuai wha mai senga malo whaanga. A moe, lea se tala i le peau wha mawai ma toe sauninga, ma sauninga wha le ainga, o le tātou tamā apostolo ma le tamā teitai o le kalesia sa fitu tūtō tasi le lalolagi atoa. O le saili fo i le taimi e fia awai e tuai. Whai whea uma o e sa tausi mata ngā luenga i lea tunu uma lea tunu o le awhio mai matala mai ao ma su mai le toe aso ma toe sauninga ma le peau wha mawai. Ia o le amātou tāpua i atu. Ina ia taunu umai manuia i lātou uma o lo tangi mai ala ai maise le tinao le ainga. Wha pito lava i le tinao le ainga, le whale tua ma le tinao le ngā luenga ia tiana, ma le whanau pele, ma le ainga wha vau vau. Paolo mangafa siri langi. Ia, tātou talia le wala au wha pitoa a le atua. O ia na te au mai, o ia foi na te toe ave ese. Ina ia maua le file mu, i loto maanganga o e sa sili o na lalango ma pipii o lato loto i le tamao le ngā luenga. Whanau ma whanau, ma whanau o whanau. Ia, o le a longo pui ali i pea Samoa, i ona tulanga whalupe, i se aso ma se taimi. Wa fina ngalo i aile tina o le ainga. E mai se foi le ainga o le ekalesia. Paolo mangafa sili langi. I se taimi o le afa leo ai. Ia le tulanga o toe sauninga ma fuafuanga lualu mamau. O le peaufa mawai. O le sunga i le i teitai. Awao le ekalesia. Reverend Willie Papu. Ia lisi ngā matai po le au muana ea le ia au te le mana o e wha leo ne i te iu a sese masasi a te waro te le fisiri o pena o le mātalong. Tā ua le tō ina lona suafa baptiso ma lona i ngō mua. Na sauai i larulagi le dek. Ia, a foi. O iai nisi wa wala au iai le atua. Ai e le o iloa, ia mamana tua le teimile nei, o mo onga lava nā e tas. O le vaiaso na sei mawai atu nei na au taunua tua i Samoa. Ia mawhape nā fōi o na auai atu nisi o lo ainga e whai masui. I le tuuai o le malo, ma le usuia fōi o le whono i le fionga i a Toto e Vile, Paulo e Kueni. O le ali i satini sinia lea na malemo ma umailo na soifua i le whaatita inga o ngā ioinga a leo i le mai aso na se i mawai atu i o na tua lata i nā i whale ula. Ia, o le suli leo i mātou, o lo mātou tino i le ainga o mawaenga i a sau. O le suli lea mai le tino le mātou great auntie Matane. Leo lo tupunga mai ai ia le fionga le li satini a Toto e Vile. O mātou nei ia o suli nā o le teine matua o le whanau lea le tamaitai o whata ape. Ia o tātou tino sa wheroa ia i le aso, mori fo i le whaftai le fionga le li pāremia, le sui palemia, le mamalu o le kapeneta, ma sui min star lango sa fio mai, o maua lunga ai, ma mau pue, le aso le tato uso, ia futoto, le malu o le malo, fa manava i le tua ngā luenga, ia, o le alava le awala e wala awai le atua, tato te le mai loa, ia ai whaafte yatu, i le vasenga foi, o malu o le malo, le wafionga le komisina, sui komisina, the executive branch, ma le mamalu le matanga luenga o leo.
na o te atu so tō witu palapala, so tō matu palapala, ina ua whai ia leu so foi. Masui o ainga na lua o paolo mangafa, o le leitu o le ainga, le tō wha. Ia tupai, whale a whanga, namula ulu, whafonga mua o le vaimaunga Hawaii, namula ulu la vea. Ia, tā ue le nasu, sa tātou no foi ma tilo ma vavai. E le vave pe o le emo leata, po o le emo foi o le mata, le fina ngalo le maseu o le atua, i so se taimi. O le vate tea, o le sami, ia ma le lau ele. O a ngā yo inga mga aluenga tātou te whaia. Tātou te le mai loa. O lo iai lava le matui, ma le ngāo, ma le baa wha lawei au. Ma le atu foi whamai senga, peo na o watu le aso nafi, ia se tasi foi, ia le na o tau silsila mai. I le fionga ia futoto, Senior Sergeant Evile Paulo Ekueni. Kalau malanga uso. Stangata talenia, stangata le leilo na o uina, tele o na whailonga mato mai, maanga waa ese ile ngā luenga, wha leo. Ia e pangalea. Ia avea fo ile mea o tupu, e whai ma le sona au ngā, i so se matanga luenga, mai se le matanga luenga leo. Amata mai i teitai, se io o lava ia i latou, o lo va ai el matanga luenga. Fa pe fo ia latou training courses, o fa te inga, matulanga ia o inai nisi, to mai maanga va fa pitoa, ia nautou si silatu, o le fa alo muli le na, o ata na tapu e mai i le aso, o le toe pasi mai lea, ma le toe savali fa alo mai lea, o le sa folau, o le fionga le li isatini, ia futoto e vile, Paulo Ekueni. I luma o lona ofisa, ma le maota o le malo, i le taimi, o le avina tuai, mo ona toe sauninga, ma se tuai lona oli sanga tu mau, i le malae i moa i Samoa. Ia, tafi mana le tu o le whainga mlanga, mai se o ainga wo me masani, ia, maua le wha mawhanwhananga. O le tulai whalwalo na li imta mai tai leo le matanga luenga, wha mawai tuai lo mātou usopele, ia, mai se fo i lana tautua. Ua tutu sai me le ingoa, le tautua afu toto, leo wa whaatino mo Samoa. Ona o mai leo la utala noa, i le mata upu ua manatu ai le fionga le li i pale mia. Ina ia tau fia ma tau fi tasi mai a le whaangutu o le solo whanua mai le tuwhaina o le selau 5 tā la. Mo tangata o Samoa mai le tangata matua se io o mai i le pepe lea ua whanau nei, manatua la. Ai ei ma le pepe lea ua whanau le teimi lea. E fo ili si whaamanuianga le nā ua iai. Manatua, e le iso loia lava e le whaatuatua i le atua Samoa ua tasi. Ia nisi o lato ana vatau le lava o lo ili ana vatau le nā e awhi tā la le pepe. Pawale mea, o le bea lea ua whainei o le proketi lea o le selau 5 tā la mo le tama i titi o le atoi fo i le aonga. Ai le o ave sea ai. Ia le awhi tā la le pepe le nā na fola atu i le ana vatau. Ai o le mafua anga ua talia i nai e le fionga i le li parimia. Ma le kapeneta, le tau fi tasi lava o le tufaina o le tupe lea selau 5 tā la mo le tangata e tō tasi, ma le tāpenanga le tamaititi mo le aonga. Ona ua alo ia. Le tangai ma le sila a le fionga le li parimia, au se fautuanga fo i mai le fionga le loia sili. Ia whapena fo i se saunuanga le fionga i le komsino whainga panota. Aua nei lave la vea pe la pea ai.
I tū la whono o whainga palota a lea tunu. E o lava i whainga palota lau tele ma whainga palota la iti. Lea o lo sauni ma lo loma nei lea solua sifuru ma le fitu o le basina o Februari le nei. Whai unga le vaso lea. Io e. A wafo i awa tu nei tufa tupe. Ia langa mai fo i tula epa ma le vaenga. Ma whapea mai. Tato wole whaapsidonga ua soli tu la whono ua tufa tupe. I le taimi o le whainga panota, ma ua whaawinga i nai e le tula whono ma le ofisa o whainga panota, o le corruption, o le whaonga se o tupe e whaatosina ai i le taimi o le whainga panota la iti, sa whata lua, whapea foi, ma sa whata tasi, whapea foi vai singano lua. La na, ua tau fia i nei, le sui tau vale na mo vai singano lua, palota mo motua pua a seve Henry Papali. Iau te le toi tau a vatua ni mea nai lalo, palota ua e whaalongo ai la unga le tamalo. Pa ulu songa le pali, ua mai a fo ona lau i loa lana tautua. Ai silsila fo i le sui tau vā mo sa fata le tasi, ia, palota mo le fionga e atunu mafono, Claire Tayton. Ya, ta ua fo i le nā o le silafia o sui ia ua whaatu. Sui lona tolu, palota mo le fionga e atu inga mala vai silika, va inga tu inga mala. O sui fo i o le fast. Ya, e ma le sui le muli. O le palota mo tawhafunai ai ali i anapu. Ya, o le pole kalambe o le whaatulanga ina o le palota le walai o na tele sui. E le sui o le chapipi e tasi le nao te le iwa ai atu ia ia se umanu. Masalo po fese me o ta whao ne ai. Ai i aise teibi o na tuku i fo lea i lunga. Ina ia, nei te fo whapea oi, lea lau wha ia lea le sui la lea o sa HRPP sa whatatas, ia o lua i le pou, tiki, lapi le sa misi, ia, te le tau whai atu. Wau umana o whaia i unga o panota nei, whaalongolongo le lei mai, ia, o vaisi ngano lua lea o mai ai, le tau vama le sunga i pali i vaisi ngano lua. Ia, o le fionga ia valasi lua pito whanua, to o manga, o ta fito sele, ia, e le tu e tau whai atu. Ua lau si le fia e le atunu. Ia le tala whaasoro pito o le valas. Tu so leo wa full circle lava. Ia le swing a valas. O le swing la. Ia la alua valas i malana sa malafo. Le na ona swing a ai le pa o. Fo le wa kaulungo se ulo se fao po se me whapenga. A leo somoni awa mate talie. Ma wakla se kei mi ka kia whaiska kai kasi malulu, pos kai kasi bafa whanga pe a vela, pe a malulu ke leso. Ia, ai talo sia, o leo a watu iei lea wanoa, e mwhai na matala noa, ma Faasoa fo i le astona i asau nei i le tano ava. Aso luas ful ma le fitu le vai aso lea, ia, ua pa o sa mala o le tātou whainga panota. A leo omana o whai atu le oso. Talo fai valasi, a ta fito to manga sele. E leo se mea le lei, ai o lau ai a te taule nai, te manatu ai, a lea fau outo e whai atu. O le matua ma i maunga a tō le taimi. E te alu e le palota. Mai maulo taimi, mai mau tupe, mai mau. Ia le tau valea, ma le tau leanga ina, o le ta ainga, ma ta ua nei. Whapea fwoi tangata. Oi, la tui, i New Zealand, le masani ana whai mai ana whaatanunga ma whaalongo i tangata. Longa uso Savea, ai le i whai atua se whautuanga ia. A leo whaafonga le langi ma Samoa. Wa au ai o iatu, ma whai atu. Tau ia lo uso le valas. Ia Samoa, Amerika sa mala se isu, se si me e whaapa o. A wā, se mea māta ngā lou sila nei. Ta iro
Toi titi e o fo inisi o tātou ainga ma le tātou e kalesia ma nisi e la lata mai so tang. Ai longa o le a o e palota i a te oe. Wai ua tele tangata ua wala au mai i a te o le tātou so tang. Pai se le ata ua whai i fo ia sau fautuanga i. Yo, lai ata e tu le epa. Matali e le chapipi. O leo te tai mai oe i luma i le fale fasi manu tu lau le whaafonga le tunu e matua sele fale i o fulufulu. Ai mata matali e i ei tangata le mea lea. Ia lala nau te whai atu ai. Tu sape ua le taimi e te tau na whaa se tua ngalu ai ma whau i tua se suafa o se whai pule. Ua le toi mana o e tau vai le palota. Alua o le vai asole i luma le komisina o whainga palota. Ioe, ma declare iai, wa e sawa o i lou loto malia, voluntarily withdraw. Tu sape e te sala i afe ta lai te tongi. Whai pia. E siri ako kongi le afe ka langa. Nai lo le mata ngā. O le a amo o i lava mawhiwhi lunga o le pātu o le tangata. I tausanga o le aso i fuai. Mo i ala utala le na. Mea a o le tangata e pūlealo na loto, e siri atu. Nai lo o le toana te a ea le olo. Aua le whaavale a ina lau tō wha. E tui la epa mali mongi mai la tau o tino mātutu o le HRPP. E fia se mena watu i ate o e te alua i e whaururo i ngoi le mea. Le mea va lea o le a whaine. Ia awa e masa ni voi a le atau. Tate tali e. Ai whai le mea sao. Ia ma watu pea au mai o le whautuanga o le tuua lalo. Ia ma ta suwanga i nei mea. Ai alua lua au te malo le suwanga le nei ma le ta tala noanga le whai. Talusia ia maua so wa vanoa i le astonai. Ta te Faasoa ai. Ia ma au mai a toa ia le anu fale o le mafu anga walai. Ona e manatu. E te toe alo i lalo le fua le chapipi. A o tangata nei na sili o na leanga lato tala e whai i a te oele usopele. O le a lava le mea. Ua e toe fo i ai. E tautua maifo i atu lepa. Ua le mea modi ala na leo a vatu. Ai se awa e toe whaalongo i lea to ina leo tele ma malo a o ti ngata lingo tangata. A lea, ua e mana o e te whaalongo i ai, ua pei upo tu le epa, o se pese maalie i au fōringa, ma ufufonga. Ia nā no ata ma watu whapena i se awala e tā ua e vave suia ai, ma musuia oe le ngango le tua, a o nisi fo i a le whale tua, ma nisi o le tātou o ainga, o lo o na nofo vāvala lata ba oe. A whaia o le whaia atua sisi tala tangata. E whautu atu pe o le whautuanga wa watu e Leiataua Savea. Ona e loa lea pea o mai lea so lea. E mamao ia o le vai malo ai pali i ate oe. Nao le tali e o tangata. Aua ne i whaamasia sia ma whaatasina le tā ainga ma oe lo uso i le ala. Lau whanau, le tātou wainga. O mea e te anga i ai. Mana ia le whai o le vai fōle nai le teimi le nei. A o le io o le vai aso lea. Wa leo wa tāpu nia. Ia le teimi wha tāpu raa sa te tau wai ona ave i tua lo wingoa. Ia le nā. O tau te latu ma le anganga whāralo ma le manatu. E whautua ina oe. A fai ua fefefe nisi ma mumusu e fautua oe, lea ua fautua atu lo uso. Ia Leiataua Savea ma watu le tu walana. Vele nei avanoa e wha malom whaftai e tuai. I le pūlenga o le tātou whalemai. Pacific Specialist Healthcare Hospitals, the two main hospitals for open heart surgery in Nandi in Fiji, and another hospital for cancer treatment
specifically in Suva. Le nganga atoa le nā I lau fionga le lipule, Mr. Pavish Kumar, whapea foi lau fionga, atoa mawhai upolu tai akui, ma le fionga I alua I pou o malo, Christine Finau. O alo ia o Samoa, ma alo ia o le Pasifika, o le lato nau ta inga, ina ia mawhai, o na whao ngā ina I lato, I le whaatino ina, o ta o tonga whaapitoa o le fatu, I to tonu o Samoa, ma le pui puia, ma ta o tonga, o le ngase o le kānesa, I to tonu o le tātou watunu, I se teimi o mua. And thank you for caring and being passionate about the health care of our Samoans. And especially with these two treatments, open heart surgery to be done in Samoa and cancer patients treatment to be done in Samoa as well. Tātou te talo, I le anga le leio le tua. Na ia whaataunuina, ia langona, ma ia mana onga. I le lumanai, ina ia tau fiai le tātou malanga mamao, lua ma le Faasoa whelelei atua I Samoa e o I intia. Ia ai fo I le to'otele ua maliliu uma ia meo tautonga I intia. Ai maliliu mai ai. Ai ati mai I le pusa, ma le sa. Ua mai ei ma le whaatununga, whale tu la whono le whoma I na whaia ma le whare mai. E le toi ma whai o na te toi tala ina le pusa o le tangata Samoa le na ta oto intia ai oti mai ai. Ioi, e le ma whai o na toi tala ina pe atau nuu le sa I Samoa. O la nauinga, e tanu lilo ai a tātou te lei lopo le ale mea lei tonu le pusa. E le ma whai o na tātou wha ma vai I ai. Ioi. O tala sa o le tala na. Ia, a whi maila I lea. I le tala le tama leo limongi na whaia na pō o te I le send mai e tangata le whaatala noanga limongi ma le tamaito ina lea o kanata. Ro, whi mai e limongi. I tupe ia o le atufa nei. E ino I ai. E ino le poloketi ino I tupe ia ta I se lau 5 tā la o le a whaamatu atu matufa I le atunu. Ioi, au e miliongia oe. Ia, tu ai pēr whaapena, ai whai pēr le mea, mō tangata o le tu malo. O le mea na e tupu ia te oe. O le mea ta o le loto leanga, ma le loto e le lea, ma le loto palpala. Na wase e le fionga le li palemia, ma le minstai o na ira poroketi o le tasi le miliona, now upgraded to 2 million ta la, come 2026 in the month of June. Yeah. A wafo yo wa ele toi te fono. Wa umalo fia malo fa taipua. Tu lau whafonga mai e le tunu. Weling upulanga upuna. A se i ro mo le tofi te fono. Ode la ia lea. Le wane I luma le tu malo saini. Ai mata sa bo ma watu ye mo meo cameras fo le se tilo atu I tangata nei. Ai o te whaaftai. O lo iai tu malo le HRPP wala tu talia ina. Ia ta iala wa au mai. E muri ta iai. Mai o lau tala fo le nei ia te oere le mong. E uma lava lau taimi wha palemene. Pe tuli fo e ma le palemene a e te tofu I tanu malala I se taimi. E te le papa I lava I se tofinga o se minsta po se sui minsta. E te ngata o ina I le aveo o e wha maupopo le lafu pusi ele ale a fo ele le HRPP.
ma fua tala liu te whai atu i atu ai. Ona o lau whaasau sili, ma lau le mi ngau, ma upu e la lafo i le tele o taipi. Te e whalongolongo fo i la, tango e tala ta ui o upu ia. Pele lei lau whalongo. Waso se taimi e te saua i lunga e whaasanga i male atu nu, pe whai saume. Te le whavalvale e te lei loa, whai se fola sanga. Pe whai se tala, ile atu nu umalana whaafonga anga. E te matuale i loa lava ma se me tas. Nā le fia malo, ma ava vau, ma la lafo upu māta ngā, ma tua inga le whaavaea. Ale nā e te sila iai. O tala nā, ia te oe. Mai, o le sila foi le nā i whainga palota i o le a iai nei, o le ato e whaau popo foi. O le ato e whaau popo foi. Whainu mera o sui whai pule mo le whātua tua i le atua Samoa uatas. I o le tala le nā, o le ua toi 3 minute o na tā leo le tū lai ono, tāpena mai le aso a tai au, tātou te toi wheloa i e fo, i anga lei le atua le nei fiafi, o te lei lopo ai, o le a uli ina le sā, o le vaa moe o le a fiafi nei, ia ma ua ma seu mana. Ia le a ma pese ma savli vali fo i le ala tele. Whai se ma whangongo. Ia po lea ni mea le a tutupu i le a soa tahau. Aso wharai le a sau nei. Lau le unga. O le whaam sinonga fo i lea. I le vāo le fionga i le li i pārimia. Whapea fo isi vaenga e to limo lo molia whatasi maia. Whapea o ni whau whaunga e whaasese mori mau. Fabrication of the what? The non-truth of evidence. Ia, talo whai, le whetangisi, po a isi ala tau meo le a whainei. Wau te ta watu, ele ai. Tu sape o lai whatalitali le whai unga le whamsinonga la tau ia. A le whai unga e whai Leiataua Savea. E tusa ma le manu lama le tula whanu ma le vava ai i le mea na angi i ai le matangi ma toso atu ai le whaalau o le whaamsinonga. I'm telling you now. Ma tua i susu a vae, ma tutu, ma tiu. Aisea, o lato i loa le lei. E lea a fia le swafa lauli. E le kiuti lauli. E le whale pui pui. Fai lau mana mai i e lau. E lau tama i vea le transcript e fai i lau whai unga. Ai o te awa tele ma whai lalo le whai unga. O lo o whai e le whaamsinonga. Ia po le fionga fo e le tamaitai whaamsino. Lai si le fia le lei. E le tamaitai whaamsino. Ia tu la fono. Ia matua i ungo whaamsinonga whapenei. O mata upu whapenei. Whamangalo mai Leiataua, whafui mai upu Leiataua. Suanga nao le vatele. O tala nā e winga I mea sa tutupu I o tātou tangata I le so. Those are the stories about our people today. Whether it was good or bad, it's up to you. You make your mind up. Ai ia manuia nei e fia. Whira I le aso te au, soifua ma ia manuia.